Nyoe kheun ureuëng tuha peue, asai tumot nibak kudé, asai paké nibak seunda. Beuseunda, beuseunda gurée keuh. Ha, peue meukhém-khém, dudoe ka musoh-soh. Kaya kan? Rencana jijik kupi, duek-duek, dudoe ka mamak teupeu bajée. Ha, pat phon, bak mengejek-ngejek. Ha, inoe balah keudeh, ideh balah keunoe, rupai keunoe. Eh? Geuh ureuëng mayang. Mayang keunoe cukéh, keunoe cukéh keudeh. Harôh meucukéh bak tumot. Iya ke ibalah juga bodoh. Jadi nyan jaga. Wa yughrisu ay yuthbitul hiqda, dan menanam ia dengan kasrah ra, artinya menetap ia akan dendam, al ihtiwa alal adawah, artinya meliputi di atas permusuhan, fil qulub, dalam hati. Ha. Keuneulheueh buet timoh dendam. Inan sumber dendam. Hana tathèe jih ka beunci keu tanyoe. Idam teuh, ipreh bak watèe laén. Ha, nyoe rubah honda ipeubeudoh. Kan ni na ikheun keu keudroe ureueng nyan. Idéh maya-maya, ijih ka sakét, ikubah dendam lam até. Sehingga gadôh kekompakan, gadôh harmonis lam pergaulan. Hanya canda-canda yang menjatuhkan orang lain, menjatuhkan teman. Maka bèk biasa tanyoe. Walaupun na ngon tanyoe hana masalah. Tanyoe kadang keunangan nyang cukup akrab barangkapeue jeuet takheun hana masalah lé. Bèk dibiasakan. Pakon akan terbawa-bawa sikap nyan. Ha. Dudoe akan rôh pat-pat laén. Fala tumazih ahadan, ai abadan. Maka jangan engkau bercanda akan seseorang pada selama-lamanya. Ha, jadi bèk tacandai ureueng. Ha, canda yang membuat ke orang ketawa atau bahasa main-main. Ha, tanyoe memang hana gèt komunikasi tanyoe dudoe. Dudoe ureueng hana ituri teuh nyang serius teuh nyang gèt. Ha, terbawa-bawa tanyoe. Nyoe ukuran jih bercanda, bercanda yang tercela, kon deuh rasa kelewatan. Kon sekedar peuudép komunikasi, cit lewat tu. Fa in mazahaka ahadun, maka jika mencandai akan kamu oleh seseorang, fala tujibhu, maka jangan engkau jawab akannya. Jadi, meunyoe jak canda tanyoe lé gob, nyan bèk tarespon. Ha, bèk tatanggapi pih, taiem keudroe teuh. Ha, taiem keudroe teuh, dingin mantong. Bèk beungèh hi. Ha. Jadi, bèk tatanggapi. Bah sidroe inan. Atau bah awaknyan mantong. Tanyoe bèk berkecimpung. Bèk masuk, kan? Bèk pura-pura hana deungoe ju keudroe teuh. Peugah lé peulaén keudroe teuh. Sehingga tabeue keudroe inan. Ha. Nyan cara jih. Wa fi ba'din nusakhi, wa in mazahuka fala tujibhum. Dan pada sebagian nuskhah, dan jika bercanda mereka akan kamu, maka jangan engkau jawab akan mereka itu. Wa a'rid, ai tawalla anhum, dan berpaling olehmu, artinya berpaling daripada mereka itu, fil mumazihin, ail mumazihin, artinya segala orang yang saling bercanda, hatta yakhudu, sehingga masuk mereka itu, ay yadkhulu fi hadithin, sehingga masuk mereka itu pada hadis ay khabarin ghairih, khabar yang lainnya, artinya lainnya bercanda. Di saat na ureueng bercanda, tanyoe bèk tatanggapi, takoh komunikasi, Atau berpaling ho laén, berpaling nyan adakala berpaling pembicaraan teuh ho laén, tapaling pendengaran, atau tuboh-tuboh tapaling teuh nyang laén, bèk peureumeun, likot jak duek joh laén. Bèk turut berkecimpung inan. Nah, pajan berkecimpung lom? Hatta yakhudu fi haditsin ghairih. Watèe ka ibahai ata nyang laén nyang gèt-gèt, duek lom. Watèe ka ibeucanda kon-kon, wéh. Ha, cara wéh beusopan bacut, peugah sikét ié tu. Eh? Boleh tajak ho laén. Atau malah beudeuh cit tapeudeuh tawéh bak jih sebagai untuk mengirim pesan bahwa kita ndak suka seperti itu. Sehingga tersadar jih. Ha, uma ka geuminah tadi ke, merasa bersalah gara-gara geutanyoe tabercanda kelewatan, maka hana seunang ureueng lah teunampakkan ata nyan saban deungon tategur. Contoh tapeugah ilôn na galau. Meunyoe gèt cit tanasihati ju. Ha, cuma meunyoe tanasihati meutamah ipeukeue teuh geutanyoe, taiem. Ha, tacara nyang terbaik lah.